Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 November ni 18 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu ramdang mi tal in thongtla thongruk deng an luat. Saw peng ah palik pali hriam he CDM an tuah. Sac ralkap nih an kahmi hriamngan ruangah ngakchia tal in minung 11 an thi. Myosi khua sac ralkap pawl cu Vakok CNDF nih an kah hna i ralbawi pakhat a thi timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. Ramdang mi tal in thongtla thongruk deng an luat timi thawngtlang tar a hmasa bik ah ka chim lai. Zahan National Day ah thongtla thongruk deng an luat tiah sac nih a thanh. Cu chungah ramdangmi pali, zulhphung 505 in sualphawtnak hnawhpiakmi lemcang 11, biakamnak he thlahmi ah an i tel hna tiah theih a si. Sac cu a hlan i hramhram uktu pawl bantukin ni sunglawi caan hna ah ramdang hneknak a um lio ah ramkhel buainak ruangah a tlaihmi pawl hna kha a thlah ṭhan hna hi a si. Asinain Min Aung Hlaing hruaimi sac nih ramkhel buainak ruangah a tlaihmi U Caw Min Yu, U Phyu Zeya Taw le a dang mipi pahnih kha a thah hna caah a hlan i hramhram uktu pawl nakin a hrang deuhmi a si kha a langhter. Mipi nih thimmi cozah thlak in hramhram in uknak a lak caan hi kum hnih a rau deng cang i duhlonak a langhtermi pawl hmanh kha meithal in a kaptu sac cu ram tampi nih an doh. Sac nih vanlei in kahdohnak a tuah ruangah ngakchia tampi zong an nunnak a liam. AAPP nih November ni 16 ah a thanhmi cazin ning ah sac nih a tlaihmi minung 13,000 leng an um i a thahmi hi minung 2,500 deng an um cang. Sac ralkap nih an kahmi hriamngan ruangah ngakchia tal in minung 11 an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sac ralkap sakhan in an kahmi hriamngan ruangah a tlawm bik minung 11 an thi i minung 27 nak tlawm lo an i hliam i a hma a fak khunmi hi minung panga nak tlawm lo an um caah a rannak in thihlutu an herh tiah bawmchantu hna nih Western News ah an chim. Rakhine ramkulh Mawngraw peng Ceihchawng khua November ni 16 chun ah sac ralkap nih an kahmi hriamngan a puah ruangah khuami 11 an thi i hliam a tuarmi 27 tiang an um. Cu chungah a hma fak khunmi hi panga an si i thinphang dirhmun an si. Hliam a tuarmi pawl cu Rakhine ramkulh Mawngraw sizung ah an thlop hna i thi zong a rannak in an herh tiah theih a si. November ni 16 zinglei ṭhiamṭhiam ah Cohdaw peng Chawngtu khua zong sac kuttang 539 battalion nih an kahmi hriamngan ruangah pa pali an thi i nu pahnih an i hliam. Rakhine ramkulh November ni 16 lawngah sac ralkap hriamngan ruangah a thimi hi minung 15 tiang an si i hliam a tuarmi hi minung 29 hrawng an um cang. Myosi khua sac ralkap pawl cu Vakok CNDF nih an kah hna i ralbawi pakhat a thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Kale peng Myosi khua ah a ummi sac ralkap rual cu November ni 16 chun ah kan kah hna tiah Vakok CNDF nih a thanh. Cuka khua ah cun biliat aa celh liomi sac ralkap pawl cu Vakok CNDF phufonh nih an kah hna i ralbawi pakhat a thi tiah theih a si. Sac ralbawi sinin cycle pakhat, grenade pahnih, MA5 pistol zunkhat, thalphir pakhat, phone le power bank, tangka 30,000, phaisa bawm pakhat, bank card, hmetpungṭin le umnak card hna an lak khawh tiah an thanh. Mindat peng Palungṭhi khua ah sac ralkap nih mipi an tlaih hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Mindat peng Palungṭhi khua ah sac ralkap pawl an luh hnu in khanghmi ruak pawl an hmuh tiah khuami hna nih an chim theih a si. November ni 7 lio ah khan thazaang 120 hrawng a simi sac ralkap pawl cu Palungṭhi khua ah an lut i khuami 40 hrawng an tlaih hna. A tam deuh cu an thlah ṭhan ko hna nain minung paruk an tlau tiah khuami hna nih RFA ah an chim. Saw peng ah palik pali hriam he CDM an tuah timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Saw peng palik sakhan in palik pali cu hriam he Kankaw PDF sin ah CDM an tuah tiah theih a si. CDM a tuahmi palik pali cu Kankaw PDF nih tangka laksawng an pek hna tiah theih a si. NUG, MOG nih sac kuttang ah rianṭuan a duh ti lomi hna cu cohlan peng nan si ko tiah a thanh. Kalaymyo thonginn in minung 27 an luat. Mah chungah cun minung pahnih hi ramkhel lei thongtla an si timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thonginn in November ni 17 ah thongtla minung 27 hna cu an luat i mah chungah cun ramkhel lei thongtla pahnih an i tel tiah theih a si. A luatmi ramkhel lei thongtla pahnih hna cu zulhphung number 505 kahci in sawtphawtnak an tuah i an tlaihmi hna an si i sianginn cachim saya pakhat le duhlonak langhternak pawng i an tlaihmi pa pakhat an si tiah theih a si. A luatmi hna chungah cun pa 24 an si i nu pathum an si. An dihlak fonh ah minung 27 an si. Sac nih zahan zinglei in Myanmar ram pumpi i thonginn kip in thongtla hna cu November ni sarih ah a voi za le voihnihnak a simi National Day lawmhpinak ah tiin thongtla thongruk dengmang a luatter hna tiah a thanh. Mah a luat ṭhanmi hna cu tlaih ṭhan an si ahcun a tangmi thawngdan hna he thongthlak an si lai tiah thawngthanhnak ahcun a telh chih. Sac ralkap nih Laimi pahnih minṭhatnak an pek hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Nawlngeihnak a lami sac lutlai Min Aung Hlaing nih Lai miphun U Mawng Hah le Chin ramkulh uk ding ah rian pekmi Dr. Vuan Sawm Thang cu minṭhatnak a pek hna tiah theih a si. Zahan November ni 17 ah National Day philhlonak ah tiin ram caah rianṭuanmi hruaitu minṭhatnak pek ding in nawl an chuahmi ah sac ralkap nih an thanh. Sac ralkap nih sac ralkap ṭhithruainak chungtel ah aa tel vemi U Mawng Hlah le Dr. Vuan Suam Thang cu anmah le an i tlak ning in minṭhatnak an pek hna. Uknak lak hnu i an dirhmi sac ralkap ukhruainak ah U Mawng Hah cu chungtel ah an sawm. Dr. Vuan Suam Thang hi Chin ramkulh uk ding ah timhtuahmi Pu Ngun San Aung rian a chawngtu a si. Sac ralkap nih an thenh ning ah minṭhatnak pekmi hna hi minung 105 an si i cu chungah sac ralkap nih rian khin in ramkulh uk ding ah khinhmi hna, ramkomh lei ah rian pekmi, biaknak lei, phungki le sac ralkap riansang tlai hna an si. Lunglaknak hmun a cim i minung 12 lakah minung pahra ruak cu an hmuh cang timi thawngtlang tar ka chim lai. Cacawn nikhat ni i Hnahthial District, Maudarh khua lungkhoihnak i lungcawhnak cimhnak hmun ah a cimh chihmi minung 12 lakah minung pahra hna cu chuah an si cang i a tang rihmi minung pahnih ruak hi kawl hawl cuahmah lio a si tiah theih a si. Safety expert in lungcawhnak cimhning kongkau zoh dingah a hmun an phan. Cun Geology and Mining Department Aizawl lei in mining engineer le geologist zong a hmun ah an phan ve i zohfelnak an ngei ve fawn. Vawlei cotu panga cimmin lakah pahnih an lak khawh, cun ROC pahnih lak a si fawn. NDRF India, Guwahati le BSF 2 MAP Lunglei, Hnahthial Palek le YMA Leite Branch, NHIDCL hruaitu hna nih a hmun ah an umpi hna. Zanlei suimilam paruk tiang ah ruak cu a tling in hmuh a si rih lo tiah thawng theih a si. Sac ralkap nih an kahmi hriamngan ruangah ngakchia tal in minung 11 an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sac ralkap sakhan in an kahmi hriamngan ruangah a tlawm bik minung 11 an thi i minung 27 nak tlawm lo an i hliam i a hma a fak khunmi hi minung panga nak tlawm lo an um caah a rannak in thihlutu an herh tiah bawmchantu hna nih Western News ah an chim. Rakhine ramkulh Mawngraw peng Ceihchawng khua November ni 16 chun ah sac ralkap nih an kahmi hriamngan a puah ruangah khuami 11 an thi i hliam a tuarmi 27 tiang an um. Cu chungah a hma fak khunmi hi panga an si i thinphang dirhmun an si. Hliam a tuarmi pawl cu Rakhine ramkulh Mawngdaw sizung ah an thlop hna i thi zong a rannak in an herh tiah theih a si. November ni 16 zinglei ṭhiamṭhiam ah Cohdaw peng Chawngtu khua zong sac kuttang 539 battalion nih an kahmi hriamngan ruangah pa pali an thi i nu pahnih an i hliam. Rakhine ramkulh November ni 16 lawngah sac ralkap hriamngan ruangah a thimi hi minung 15 tiang an si i hliam a tuarmi hi minung 29 hrawng an um cang. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. Ramdangmi tal in thongtla thongruk deng an luat timi thawngtlang tar a hmasa bik ah ka chim lai. Zahan National Day ah thongtla thongruk deng an luat tiah sac nih a thanh. Cu chungah ramdangmi pali, zulhphung 505 in sualphawtnak hnawhpiakmi lemcang 11, biakamnak he thlahmi ah an i tel hna tiah theih a si. Sac cu a hlan i hramhram uktu pawl bantukin ni sunglawi caan hna ah ramdang hneknak a um lio ah ramkhel buainak ruangah a tlaihmi pawl hna kha a thlah ṭhan hna hi a si. Asinain Min Aung Hlaing hruaimi sac nih ramkhel buainak ruangah a tlaihmi U Caw Min Yu, U Phyu Zeya Taw le a dang mipi pahnih kha a thah hna caah a hlan i hramhram uktu pawl nakin a hrang deuhmi a si kha a langhter. Mipi nih thimmi cozah thlak in hramhram in uknak a lak caan hi kum hnih a rau deng cang i duhlonak a langhtermi pawl hmanh kha meithal in a kaptu sac cu ram tampi nih an doh. Sac nih vanlei in kahdohnak a tuah ruangah ngakchia tampi zong an nunnak a liam. AAPP nih November ni 16 ah a thanhmi cazin ning ah sac nih a tlaihmi minung 13,000 leng an um i a thahmi hi minung 2,500 deng an um cang. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dihdongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.